Penanten, Bapak mau tanya siapa namanya, Neng? Kamilia Malik. Kamilia Malik. Malik. Umur berapa? 22. Kalau mau nanya sama gue, jangan sama dia. Iya kan ini lagi nanya pengantin perempuan. Yang suruh kemarin kan gue yang bayar kan. Jangan begitu dong lo. Kan saya Mak, darah tinggi juga, Pak. Bapaknya siapa? Jamaluddin Malik. Jamaluddin Malik. Malik. Mm-mm.